Update kheb xov tooj iPhone 12 pab cam vas thib 1 lub 7 hli 2025 na yom, ces leej twg ho tseem tsis tau laib no los kuj xav mas xaj tau na iPhone 12 na yom. Ces kuj tshuav li uas nej pom no na. Nyiam lub twg los kheb cov xa tuaj rau kuv tus npawb xov tooj yog 786014000 na yom. Muaj ntau lub na, ces siab ntev nrog kuv saib mus kom tag na yom. Muaj li no lawm xwb, lwm xim no ces muab xa rau lub qhab tag lawm na. Tshuav cov no nyiam lub twg los kuj xaj tau na yom. Lub no xim thoo. Ces dhau cov uas los tsheb lawm ces tseem tshuav cov li no thiab na, cov li no los yeej tseem tshuav na, cov no yog cov tshuav ntau na. Leej twg ho nyiam lub twg no kuj kheb cov xa tuaj tau na. Ntev loo na yom, siab ntev saib na, rau qhov tias xub no kuv cab ntau heev na, cab las ntau heev ces xav mas cab cooj tau na yom, nyiam lub twg los kuj cab cooj tau, muaj kev paij thaam thiab na. Es leej twg xav paub ntau tshaj no los tias xav nug lais laj iaj los kuj thab xav rau kuv tus npawb xov tooj yog 7861400 na yom, kuv mam li tsom laj iaj rau nej na yom. Cov no muaj them lub kas koob nrog tib si thiab na. Cov no los yeej zoo nkauj phom tuas thiab na yom, ces nyiam lub twg los kuj nug tau na. Cov no los zoo nkauj kawg li thiab. 12 na, leej twg siv iPhone 12 ces los saib na. Yav tas los nej ib txhia nej kuj nug nug thiab nej ho xaj qeeb zog ces ho tsis tham laib rau nej na yom, ces tshuav leej twg ho tseem tsis tau tau no los kuj ho thab xav tuaj rau qhov tias kuj yog coob coob leej xav tuaj thiab ces kuv mus tshawb tsis tau nej lawm na, ces thaum ntawd peb sib tham li cas no ces kuv ho tshawb tsis tau nej, ces yog nej los pom lawm leej twg ho tsis tau laib no los kuj los xaj tau na yom, xub no muaj phom xa tau txhua qhov na, thiab muaj kev paij thaam. Tsuas yog tias sau koj li chaw nyob tuaj ces kuv faj rau koj ces koj mam li mus nqa hauv npaum li xav xwb na yom. Cov no zoo nkauj txhua txhua lub na. Cov uas kuv lwaj los no ces yeej yog cov uas yus yeej xav tias txawm yog yus yuav rau yus kiag los yus yeej nyiam na yom, ces kuv mam li yuav los na cov no na. Cov no lawv them ib txoj hlua nrog tib si na, ces nyiam lub li cas los kuj xaj tau na. Ntawm no muaj tus txheem thiab muaj lub kas koob nrog tib si na. Lub no los ib yam nkaus na, thej kawg li xab tais no na. Ces toj pais leb leb na yom, toj pais leb leb, nyiam lub twg los kuj khab cov tuaj na. Muaj xim paj yeeb, los yog xim dab tsi lawm nyob ntawm nej hu na, kuv kuj tsis paub hu thiab xim ntawd na. Ces saib pais leb leb na yom. 12 na, ho leej twg ho muaj lub twg ho xav kom kuv tsom rau nej tau saib no los kuj comment tuaj hauv qab no na yom, es kuv mam li ho tsom rau nej tau saib na. Muaj ntau lub na yom, tab sis mas lub no yog 11 lawm. Muaj ntau lub tab sis mas nej leej twg ho xav pom lub twg los kuj ceeb tuaj kuv mam li tsom rau nej na. Cov siv 12 thiab 12 Pro na yom, 12 thiab 12 Pro, iPhone 12 thiab 12 Pro nws tso thwj ua ke na, ces leej twg siv txog 12 Pro thiab iPhone 12 no ces xam maj xaj tib hom no coj mus siv tau rau ob lub ntawm no na. Ces yog siv 12 thiab 12 Pro no ces saib cov no li no xwb na, peb mam sib ntsib dua na.